Ивалгын аймагта Илалтын хабарые угталга. Эндэ, аймагай гол талмайда, Агуу Илалта тэмдэглэхэеэ хэдэн зуугаад зон суглараа. У нас в каждом населённом пункте проходят митинги, мероприятия для детей, очень много спортивных, культурных мероприятий. В этот день, конечно, мы гордимся теми и вспоминаем тех, кто сражался за нашу Родину. Мы отдаём честь и память тем, кто приближал эту победу. Это действительно общенациональный праздник, который праздник объединяет всю нашу страну, всех наших жителей. Энэ үдэртэ онсо анхарал хорото дай өөрын нюдөөр хараһан хүнүүдтэ хандуулагдаа. Митингдэ эгээ хүндэтэй һууринуудые дайнай үеын үхибүүд эзэлжэ һуугаа. Энэ һайндэр гээшэмнай, һайндэршье юм ааб даа, һайндэр гээшэ ааб даа, ехэ һайхан. Тэрэнэй хажуугаар бархирхааршье, уйдхархааршье байна. Бидэнэр лэ энэ «Дети войны» гэжэ мүнөө нэрлүүлээд лэ. Тиигээд бидэнэр һүүлшын лэ гэршэлгэ гээшэ гүбди даа энэ дайнда. Агуу Илалтын түеэлэгдэһээр аяар 81 жэл үнгэршэбэ. Энэ хадаа манай түүхэ, дурасхаал болоно. Сэрэгшэдэймнай баатаршалга хэзээдэшье мартагдахагүй. Намсалма Борбонова, Нима Раднаев, Буряад ТВ, Ивалгын аймагһаа.